Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi dans cette émission Koz pou nou. Cette semaine, Koz pou nou est délocalisé. Comme on dit, on est ici même Bassin Labou, dans un endroit où est vert, tout est vert. Mais un petit peu noir ce soir, ce vert-là, un petit peu rouge aussi, parce que là-bas, une grosse lumière rouge là-bas qui éclaire à moi. La cuisine aussi de l'autre côté là-bas, mais lé pa tousèl ce soir, mais lé accompagné ce soir avec quelqu'un que zot i koné bien. Certes, sé pa li la fé la tèt poisson ce soir, mais n'aurait pu aussi, hein, mais l'ot koté, néna in kari, in rougay sosis l'ot koté laba. Li apèl Morgane, é zot i koné ali forséman, hein. Koman i lé, Morgane, hein ? Bin, lé la, lé la. Lé la. Ma plis zoignon, ma plis zafèr konmsa. Ma vi ou la plis zoignon, ta la, hein ? Ma prépar tout. Lé super kontan. Ouais. Première émission, première fois ici, Bassin Labou. Ouais, première fois. Alors, out inprésion isi dan se sit-la ? Mi lé inprésioné, mi lé inprésioné par tout, par ou, par le rougay sosis osi, mi lé inprésioné. I paré ke ou yèm la kuizine, ou yèm manzé. Mi yèm fé ke manzé, mi yèm sa. Hein, hein. Mé la, kan ma la vi le sosis, sé ke kan la di amoin i mèt pa la, i donn rougay sosis. Ouais. Mi té ankor pli zafèr, mi di, bon, mé pétèt fo mi rogard mon kuizine. Lé bon, lé bon, lé bon. Ou rovizit tout kuizine, hein. Ouais, mi rovizit. Mé solman, nou pa ni la pou parl kuizine, nou ni la parl mizik osi, hein. Mizik, ouais. Mizik osi. É nou parl out mizik se soir la. Nou parl out mizik dan sèt ti émision ki apèl Koz pou nou, tou lé semèn, hein. Koz pou nou, zénéralman, lé an studio, in ti pé pli ba, de l'ot koté laba, avèk Richard é tousa, ou koné. Oui, oui. Hein, mé la, se soir, nou la désid de délokalizé in ti kou lémision Koz pou nou, isi mèm, Bassin Labou, dan sèt ti landroi, avèk pakèt moun laba, antrinn rogard anou la, ou voi, hein. Isi, lé piblik, hein, gayar, hein. Ouais, lé gayar, hein, lé gayar. Franchement, ouais. Hein, é pou parl in ti pé de Morgane, sé dernié tan, ou la u kèlk ti, koman on va dir sa, dé zinspirasion, parske ou la kréé pa mal de shoz sé dernié tan, hein ? Ma éséy fé in, éséy fé in focus, koman on di, in ti retour an arièr, ou in ti, in ti retour an avan, nanana. Ouais. Mé éséy ékout osi sak i fé lé jan, sak i fé lé jan ki lé dan mon prodiksion, mé éséy fé in trik par rapor a zot. Kan ou parl de out prodiksion, sé avèk KDM Family, KDM Family, Mustapha Badi, ki lé osi de l'ot koté avèk nou laba. Nou fé in ti koukou a Mustapha, ki rogard anou, li lé dan le piblik, l'ot koté. Ouais. Mé li rogard pou nou, li té kozé avèk Mami Charlette, l'ot koté laba. Ouais, li lé la. É ou avèk KDM Family, laba, zot néna dé gro projé, hein. Mé dan la mizik mèm la, hein, zot la sorti pa mal de shoz la. I fo dir ke le promié morso ke la fé konèt Morgane, sé vréman La Tèt Poisson. Ok. Oubien sinon, mi tronp pa moin. Non, non, sé La Tèt Poisson. Sé La Tèt Poisson. Parske navé in avan, in trik ki di ke, oh, voilà, nou koné Morgane dési Viens chercher un câlin. Ouais. Navé Viens chercher un câlin. Mé sé a partir de se moman sa, sé in ti séga love, pou dansé kolé séré. Oui, kolé séré, ouais, voilà. Mé le morso ki la démaré. Atann, oui. Mi atann, mi atann, mi atann, voilà. Oui, atann. Ouais, mi atann, mi atann. La, La Tèt Poisson, ke la balans tout le trik. Moin mèm, mavé pa pansé ke le zistoir, ke le tèt poisson noré trik. Mé sé apré le medley Marcel ke mi di, bin, na demoun i di amoin, ouais, bin, sa la konèt amoin avèk se trik-la. Mi di, bin, an fin de kont, kan ou fé in morso, mé sé pa tout demoun ki ékout aou. Ouais. Sé, mé sé in parti de jan, sé in parti, sé in parti, demoun i yèm la kuizine, sa demoun i yèm manz poisson ou koi ? Non, sé pa sa. Sa demoun i yèm koméraz. Mizik Morgane, i yèm la mizik koméraz. Parske se morso La Tèt Poisson la, sé vréman in mizik koméraz, sa. Sé koméraz, donk nora in suit, mi dira pa tout. Voilà, donk, nou la suit. Voilà. Nou lès le méyèr pou la fin. Oui, donk voilà, apré La Tèt Poisson, ma fé le medley Marcel, ke mi voi ke se medley-la, li sava, li sava loin, li sava loin. Ouais, ouais. Dan bann trik, bann demoun pétèt va dir, bin, moin mèm, mi gingn pa fé sa, mi gingn pa shant sa konmsa, mé non, mi sava dan le trik pou fé amiz La Rényon, pou fé amiz tout le moun. Ouais, ouais. Ou lé arivé apré vréman se ti séga love ke ou la fé avan, Viens chercher un câlin, la, hein, sé in ti séga love bien, té gayar, hein, morso la. Oui, oui, Cherche un câlin, ouais. É demoun té yèm bien se morso-la, mé sé in ti morso dans trankil, dousman, dousman. Ou la shanj karéman de rejis, ou la arivé dan in séga piké, vréman in séga lanbians. Séga kan i ariv dan in festin, kominion, mariaz, batèm é tousa la, pé pa dir ke demoun i mèt pa morso la, la, hein, a la Tèt Poisson la. Si. Mé sa la, lé in ti pé kokin kan mèm, se morso la. Si, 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 si. Mé sa lé pa, hein, pou pa dir gro mo, koi. Jean-Claude, sa lé pa de moin. Sa lé de mon ti frèr, Biscuit, ke son, oui, son album i sort bientôt. Sa Biscuit la fé sa ? Oui, sa sé Biscuit la fé sa. Biscuit lé kokin konmsa ? Non, Biscuit ki lé trè, trè bien. É kan la arivé, Kan la ariv avèk le morso, Biscuit i di, li shant pa sa, li. Ouais. É mon boss, Moustapha Badi, li di amoin, sé sa, il faut que tu mets sur ton album. Mé ou té pa abitié a shant zafèr konmsa, non, mé li lé pa abitié, épi, ou koné, kan in boss, li fé dé tube é dé tube é dé tube é dé tube, kan ou antann KDM Family, ou di, bon, sak mésyé la i di, li na rézon kèlkepar ou in ot, li na rézon. Oui, oui, donk, li na de la boutèy, hein, anfin, excusez-moi, Moustapha, li na de lékspérians, koi. Voilà, li na lékspérians, donk, li la di sa, nou la travay, nou la éséy mèt le ba é le o, nanana, dan le morso, é kan la di lé bon, lé bon. Ouais. Voilà. Ouais, ouais, ouais. Mèm Alain, big up mon frèr Alain Ramanisum, ke li la fé laranjman, li la di, bin, sa sé de listoir, sa sé lanbians, sa sé lanbians. É vréman, se piblik koméraz, konm nou di, hein, anou osi fé parti de se piblik koméraz la, hein. Nou i èm sa osi, nou, hein. É tèlman nou i èm, hein, ke mintnan, in gitar bas té la, mé sa pran mon gitar bas, sa, ou sa pran out gitar, parske nou i ékout gitar, hein. Nou fé tout de suit se morso la, in ti kou, rienk pou le plézir dé jan ki rogard anou la tout de suit. Lé bon ? Nou fé sa. Alé, lé parti alor. Mardi matin, boug la pankor lévé. La son madam ansint, i vé sis la tèt poison. Bien désidé pou li pas in mové zourné. A antann dir mi vé sesi, mi vé sela. Pran son loto, direksion shemin Martin. Dovan Jumbo, rod in zeton, ral in sayo. Apèn rantré, direksion la poisonri. Bonzour mésyé, mon madam i vé sis la tèt poison. Sis la tèt poison, madam, alé, sis la tèt poison. Sis la tèt poison, tansion, dousman, alon pa tro vit. Sis la tèt poison, madam, alé, sis la tèt poison. Sis la tèt poison, tansion, dousman, wa bat le zo. Sis la tèt poison, madam. Sis la tèt poison, tansion, dousman, alon pa tro vit. Sis la tèt poison, madam, alé, sis la tèt poison. Sis la tèt poison, tansion, dousman, wa bat le zo. Son kours lé fé, fo dépéshé, i fo rantré. Prépar zépis té pandan ke madam i sa bingné. Ala li kri, fo tir bien zékay, i rap la lang. Tansion, mi trouv ankor té kozman ou va gagné. Marmit i fé, mon né pa loin monté. Kan li ariv, santi fé son figir krazé. Mi di, bonèr pa madam, asiz dan kanapé té. Kan sera pré, va griyoté é ou va ni gouté. Sis la tèt poison, madam. Sis la tèt poison, tansion, dousman, alon pa tro vit. Sis la tèt poison, madam, alé, sis la tèt poison. Sis la tèt poison, tansion, dousman, wa bat le zo. Bin, nou lé la ankor, nou lé la toujour, nou dé ou, Morgan, apré se ti morso, La tèt poison, la. La tèt poison. Ou di amoin, sa sé Biscuit la shant sa. Mé Biscuit, out frèr ? Mon ti frèr, ouais. Out ti frèr. Mé Biscuit, na dé klip ki tourn shé nou, na dé morso ki tourn shé nou. Oui. Zamé moin noré antandi in morso de Biscuit osi kokin ke sa. Koz, ouais, koz li na in fason d'ékrir ke lé, mi koné pa koman i di le mo, pétèt li vien a linstan, koman i di sa, lé spontané. Lé spontané, ouais. Ouais, ouais, ouais. Li, ouais, in tafèr i spas, li rakont sa. Moin, ma pa gingn la shans la. Moin, ma gingn la shans ékri kan i ariv amoin in trik vréman de mon kèr, vréman, le pli santimantal, voilà. Hein. Kan in trik i ariv amoin, pétèt pa santimantal, mé in afèr ke sé moin mèm ke la zafèr la mi ékri, ouais, mé sinon, sa, ou di amoin ékri, mi, ouais, madam la fé kui in tèt poison, lot madam ansint la, sé la, fo mi, non, mi gingn pa. Sa, sé pa ou, sa, hein. Non, sa, sé pa moin, sa. Mé par kont, sé bien ou pou shanté. Sé moin la shanté parske, bin, mi vé osi fé montré osi ke moin, mi vé amizé osi, moin. Ouais, ouais, ouais. Konm Misty la di amoin, la klé zordi, lanbians La Rényon, sé séga tipik, sé séga lanbians, sé séga, kan demoun lé dan in festin, konm i di, ouais. Voilà, séga piké. Mé Misty la di amoin sa, mi fé in gro big up aèl. Sé èl la di amoin ke, mé, i fo séga i dans, parske demoun kan i rès dan in festin, zot i vé pa tro zot i vé pa tro. I fo pa lé mou, i fo pa lé mol. Voilà. I fo pa lé dousman. I fo donn pou alé, fo néna zistoir, i fo ke i bouz, in. Voilà. I fo ke i bouz dan in festin. D'ayèr, demoun isi a La Rényon, i atann dan festin mèm pou dansé. Défoi, la, tout la zourné, la, in, ou sava dan dé lié de travay, tousa, ou voi dé jan, ou na linprésion ke banna lé in ti pé timid dan in ti koin, i koz in ti pé, mé imazine in samdi soir, in vandredi soir, dan in festin, mariaz, batèm, kominion, mèm sinon sré avèk dé zami konmsa, é kan banna i komans ékout bann morso konmsa, ke se soi dé morso de Who, dé morso de Misty, dé morso de Anna Ramanisson, dé morso ki bouz, dé morso lanbians konmsa, é bin la, ou retrouv in ot pèrsonaz, in. Lé jan i shanj an fonksion de la mizik. É sé vré ke la mizik, i di ki shanj in vi, é lé vré, in, la mizik i géri dé mœurs, i géri dé mo, i géri dé, konm i di, dé mo, dé maladi, in. Voilà. Mé la mizik i géri de tou, é la mizik i fé ke nou lé dan in anbians é ke nout moral i pran in kou, é se kou-la i fé di bien vréman a nout moral la, in. Mé ou la pa fé ke sa, ou la fé in ot morso ki apèl Prizon. Non, i apèl Loin de tout. Loin de... Si ou di prizon, ou dévoil mon sekré. Mé mi koné pa, moin, sa, sé Moussa la, di amoin sa, non, mé lé pa grav. Prizon mèm, non, koman ou di sa, ou ? Loin de tout. Ouais, loin de tout. Loin de tout. Mé, anfin, sa, sé Moussa, koné dan mon zorèy, la, li la di amoin konmsa, i apèl Prizon. Non, Loin de tout. Loin de tout. Alor, sé koi se morso-la ? Le morso-la, sé in morso ke moin, ke normalman sé le tit far de mon album, sé le morso ke lé jan va ékouté avèk le kèr, pa avèk la tèt, va ékouté avèk santiman, va ékouté avèk trik. Mé la, mi pans ke bientô, mi pouré, apré pétèt 1 an, 2 an, in trik konmsa, prépar in klip avèk vréman lémosion ke néna dan le morso, remèt ali an imaz. Ou vé dir ke nou sa atann 1 an, 2 an pou voir in klip de se morso-la ? Non, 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 pétèt la. Rasir amoin. Non, non, tout de suit, konmsa, si sa la pa u sa dan 2 ou 3 moi. Non, pa 2, 3 moi, 6, nou néna in gran prodiksion, eskiz amoin. Ok, pran le tan, fé sa, fé sa. Dan 6 ou 7 moi, dan 6 ou 7 moi, si ou la pa antandi sa, sé la ke ou va rapèl le morso. Dakor, dakor, dakor. Donk la, ou shanj in ti pé de rejis, ou vien dan in ti pé pli, in ti pé pli dou la, non ? I devien intérésan, lémision la. Ouais, la, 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 la. Mi èm bien lémision la. Plis ou grandi, plis ou devien saz. Ouais, ouais. Non, lé vré, éfèktivman, oui. Ouais. Éfèktivman. Avèk tout sak néna otour de moin, avèk tout se, mi devien trè saz. Ou devien saz, ouais. Fini la tèt poison ? Fini. Non, pa fini. La tèt poison té in pé salé. Navé tro de sèl dedan. Té in pé salé, ouais. É mon ti frèr la di, bon, konm la tèt la té salé, li va rofé in ot, Parske sé Biscuit ki ékri la mazorité de tes chansons ? Non, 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 non. Biscuit, li la fé la tèt poison. Li la fé, bin la, la tèt salé ke trè bientô, ke... La tèt salé, ouais. Ouais, sé in ot morso ankor. Kan zot va antann, sèl-la, lé trè, trè, ouais, li resanm in pé le, mé mi pans ke lé jan va èmé parske sa sé le koméra, sa sé le lad, li la fé, sa sé La Rényon, sa, an fin de kont, sé le, épi néna le ti koté lanbians dedan. Ouais, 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 ouais. É Biscuit, li la di amoin, bin, tiens, tiens, mon frèr, voilà. Ouais, ouais. Proshèn foi, mi vé shant in morso lanbians. Mi apèl Biscuit, moin. Apèl Biscuit. Biscuit, dirèk, ouais, trik, bam, bam. Biscuit, frèr, hein. Oui, sé mon frèr. Le ti frèr, hein, ki shant osi, ki a dé klip ki tourn shé nou. Donk, la proshèn foi, zot voi in klip de Biscuit, regard bien, parske marmay la, la, sou son ti vizaz, in ti pé machin, la, dé gran tèks ki kash dèrièr, ki kashé dèrièr sa, hein. Voilà. Voilà, hein. Loin de toi, koman i apèl le morso ? Loin de tout. Loin de tout, Loin de tout. Nou shant in ti kou le morso la ? Nou fé in ti kou le morso. Sé zis pou dir le moun ékout bien dan le morso la, néna bonpé d'émosion, bonpé de trik. É trè domaz ke zot la pa ashté mon ti album, mon ti album ki apèl Morgan, Loin de tout, prézanté par KDM Family. Lé toujour an vant, l'album ? Lé toujour an vant, mé voilà, la pa. Bin, na okine rézon. Na okine rézon ke zot i ashté pa l'album de Morgan. Hein, i paré i vann partou. Hein, zot i ariv partou, sak i apèl lé bak, épi zot i trouv dedan. Zot i demann l'album Morgan, zot i... Voilà, voilà. Sinon, zot i apèl in vandèr. Hein, di, mésyé, la poin l'album de Morgan la ? Voilà. Épi i trap l'album de Morgan, épi i donn aou. Lé bon ? É nou sava tout de suit ? Alé, largé. Lé bon. Alé, lé parti. I fé in moi, mi retrouv amoin tousèl, loin de mon ti fami, loin de tout sèt mi yèm. Mi retrouv amoin in landroi ousa demoun i apèl sa lanfèr, moin la pèr. Sak zour i pas é mi san pa moin bien. Sak foi mi pans, mon larm i koul tousèl. Momon, isi, la vi lé dir, moin lé konm in zoizo an kaz, la pi son libèrté. Mi domann pardon pou tout sak moin la fé, momon. Mi rokoné ke mi noré pu fèr otroman. Si zordi moin lé tousèl dan mon sagrin, si zordi mi plèr, sé ke zot i mank amoin. Mon fami i mank amoin. Mi domann pardon pou tout sak moin la fé, momon. Mi rokoné ke mi noré pu fèr otroman. Si zordi moin lé tousèl dan mon sagrin, si zordi mi plèr, sé ke zot i mank amoin. Mon fami i mank amoin. Déor solèy i pèt, dan mon kèr lé gri. La tristès i ronz amoin, lé konm in maladi. Momon, ousa ou lé ? Papa, moin la bezoin toué, zot i mank amoin. Sak zour i pas, mi san pa moin bien. Sak foi mi pans, mon larm i koul tousèl. Momon, isi, la vi lé gri, moin lé konm in zoizo an kaz, la pi son libèrté. Mi domann pardon pou tout sak moin la fé, momon. Mi rokoné ke mi noré pu fèr otroman. Si zordi moin lé tousèl dan mon sagrin, si zordi mi plèr, sé ke zot i mank amoin. La fami i mank amoin. Mi domann pardon pou tout sak moin la fé, momon. Mi rokoné ke mi noré pu fèr otroman. Si zordi moin lé tousèl dan mon sagrin, si zordi mi plèr, sé ke zot i mank amoin. Mon fami i mank amoin. Zot i mank amoin. Ben, Morgan, nou lé ankor la, nou la retourné sur ce morceau-là, dans lequel ou té tousèl an akoustik isi, la, avèk in pakèt mikro otour d'ou, hein. Oui, lé vré. Mé bon, i fo sa, i fo sa. Mé lé bien kan néna dé mikro pou antann é pou éséy fé valoir in ti pé mon bann santiman ke nou la fé pasé dan le morso-la. Nou té koné pa ke ou té osi santimantal ke sa, hein, ke ou té ariv a port sèt émosion é se santiman é sé zéta d'am la. Hein ? É ben, ou ariv a fé plèr domoun osi. Si, si, la fine ariv amoin a fé plèr plis d'in. Ouais. Dan le bann mélodi, dan le bann parol, dan le bann fason de fèr. Pétèt mi fé in ti grimas, pétèt mi lé pa dan le bon not, pétèt mi lé pa dan le bon akor, mé mi éséy fé pas in... Ma la romarké ke ou na in ti trik rienk aou, sé ke a in moman doné, dan out réspirasion, ou arèt in kou. Nou na linprésion ke boug-la la oubli son tèks. Non. Mé non, lé pa vré. Non, sé pa sa. Parske i repran tout de suit. Mi repran, ouais. É sé la ke out kèr i komans a bat. Hein, é sé la ke zot i apèrsoi ke boug-la néna kalité, néna sak i apèl in vré shantèr, in shantèr d'émosion, hein, prèsk a la limit in crooner. Konmsa i di sa. Hein, ouais, ouais. Donk, ou ariv a pasé du séga piké o santiman konmsa, d'in pa. Hein ? Lé fasil pou ou ? Non, lé pa fasil pou ou, non, lé pa fasil. Lé fasil pou ou, nou vien vit la mèm. Oui. Ou la fé la tèt poison, ou la fé sé morso-la. Donk, lé fasil pou ou de pasé de l'un à l'autre konmsa, san problèm. Sa i apèl, koné koman ? Ou koné koman i apèl sa ? Non. I apèl sa le talan. Ouais ! I apèl sa le talan. Ou strès amoin la. Néna d'moun néna sa. É Morgan néna sa, le talan, hein, ou pas d'in séga piké, d'in séga prèsk a la limit ke bonpé de jan i èm ékouté, i èm dansé dési. Dansé. É a in moman doné, zot asiz in kou marmay, alé plèr in ti kou, parske dan la vi, la, tazantan, i fo plèr in ti kou. Ben oui, i fo plèr. Voilà, voilà. Ok, alor. Fo éksprim in santiman, fo, voilà, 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 voilà. Hein ? É dan sèt album-la, kosa néna ankor konm morso konmsa ? Dan kèl album la ? Le dernié album la, Morgan. Loin de tout ? Morgan, oui, Loin de tout, Loin de tout. Hein. Nou navé La tèt poison, navé Viens embrasse amoin, ke nou la fé déza dan in émision. Ouais. Na Oté, Oté ke mi koz avèk mon ti sèr, mi di, eh ben, la vi lé pa osi roz ke sa. Apré, ben, néna Loin de tout. Ouais. Apré, néna dot morso, mé ma pa gingn lo tan. Le medley, li lé ousa, li lé dan se dernié album ? Le medley, sé in konpilasion ki apèl Sort devan. Non, non, sé pa sa ? Non. Non, mous laba, di amoin sa. Non, non, non. Sa ou non, lé pa la. Krazé Séga. Krazé Séga, volume, mi koné pa konbien. Volume, voilà, Krazé Séga 2019. Ah, voilà, mon medley. D'accord, ton medley que nous voit souvent sur Kanal Austral parce que c'est un clip qui est passé aussi dans un endroit où on a l'ambiance, là, voilà, néna in pakèt d'moun. Comme un genre de grand pique-nique, quoi. Jean-Claude, mi fé in gro big up mon papa parske, ben, talèr, anfin, talèr la. Yèr ou avantièr, mi té son kaz, é ma di, ben, papa, ben, la, mi sa prépar le medley 2. Ouais. Mi vé ke ou èd amoin, é di amoin, mèrsi déza pou le medley Marcel, mi fé in gro big up. Medley Marcel, poukoi ? Parske papa i apèl Marcel. Oui, mon papa i apèl Marcel. É poukoi i apèl ali medley Marcel, alor ? Medley Marcel, parske sé son medley ali, parske sé, mi néna in sèrtin az ke li la fé amoin, é ke ziska zordi, li intèrprèt bann shanson, kom Carino, Esclave la musique, kom, voilà. Tout bann shanson ke lé dan medley, lé dan mon kèr, lé dan mon kèr par rapor lé dan sa, le kèr mon papa, é sa lé imans ke... Ouais, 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 ouais. Mé si ou apèl le promié medley Marcel an lonèr de papa, le dézièm, sa apèl koman ? Medley Marcel 2. Numéro 2. Sé le sèl ke mi va fé konmsa, ouais. T'es sûr ? Sé le 2, ouais. De tout fason, ou la pa tro le shoi. Non. Ou pé pa fé otroman. Hein ? Ouais. Voilà, voilà, voilà. Mi trouv ke lé jan la émé, ke lé jan la bien, la bien. Zot la fé amoin anvi, ke moin la bien émé osi, ke moin la adoré, é ke mi vé rofèr ankor medley 2. Dakor. In ot ti morso nou sa fé la, ansanm la, nou dé la, tousala. Moin la bas, sé ou la gitar. Koman i apèl sa ? Ma domann aou pardon. Ma domann aou pardon. Ouais, in gro big up pou Sky to Be. Ouais. Sé in morso ke kan dan moin, dan mon vi, moin, pèrsonèlman, moin la ariv amoin se trik ke li la rakonté dan son shanson. É kan mon prodiktèr la sort lalbom de Sky to Be, li la di amoin ke sèt albom-la, é sa marshé. Moin, mi té ékout, mé san vréman savoir ke sa marshé. Ma vi le Sky to Be, Kevin, Dina, ma vi ali, mi di, bon, ben, pétèt. Lé vré ke le morso té la. Nou sava in moi, dé moi. É toudinkou, mi antann ke Dodo Baba i éksploz, ke Tikoté i éksploz, ke Man Mano, é ma kontinié suiv dan son trik, dan se gars-la, lé for, se Sky to Be, lé trè, trè. Ou la koni ali bien avan de Ti Baba, Dodo Baba. Ouais, non. Tousala, ou, hein ? Non, ma konèt ali par rapor mon boss, par rapor, ben, nou la arivé, nou té prévi fé in trik ansanm. Li la arivé, li la fé mont amoin sak li sa fé apré lalbom de Dodo Baba. Mé ékout, mi té trè, trè inprésioné, trè inprésioné de voir kèlkin ki li lé in ti pé kom moin, ke li vé, ke li néna in don de fé son mizik, de, Jean-Claude, mi koné mèm pa koman ésplik aou sak i spas dan la tèt marmay la, mé big up Sky to Be. Ah, big up Sky to Be. Big up Sky to Be. Ouais. Ok, nou fé se morso-la, lé bon ? Ouais, nou fé se morso-la. Alé, lé pa, big up. Kèl morso ? Amoin, mi di, ma domann aou pardon, é ali, mo domann aou pardon. Ah, dakor. Domann aou pardon. Alé, lé parti, alor. Ma domann aou pardon, si nou té na rankontré, si ma tonm amouré, sa té pa kalkilé. Moin mèm la mi koné pi si nout déstin sa ral anou dan in santié kasé pou fé plèr nou détruir. Ma domann aou pardon, si nou té na rankontré, si ma tonm amouré, sa té pa kalkilé. Moin mèm la mi koné pi si nout déstin sa ral anou dan in santié kasé pou fé plèr nou détruir. Mon lamour zamé fini. Tou lé zour li antrin grandi. Nou té vé in fami, ansanm réaliz in rèv k'in zour pétèt sera réèl. Si zordi nout zié i plèr, Sé pa akoz de moin ni akoz de ou. Ou, in zistoir mal komansé, in rèv pa tèrminé, tout nout souvnir va rès gravé. Le pasé, i fo oublié. Alé aou alé, fé ton vi. Le pasé, i fo oublié. Ou va rès toultan dan mon pansé. Le pasé, i fo oublié. Alé aou alé, fé ton vi. Le pasé, i fo oublié. Ou va rès toultan dan mon pansé. Ma rant dan in fim la pi la fin. La limièr i éklèr, mé i éklèr pa moin. Mon kèr i koz, i koz, rienk kan ou lé pa la. Mi éséy oublié k'in not kafrine, mèm dan son bra mi imazine aou. Lès ma dir aou lamour, pou koué zoué ansanm moin. Néna in zafèr ke mi antann, léspoir fé viv lé zinbésil. Alor ma rès in inbésil pou ou. Mon lamour zamé fini. Tou lé zour li antrin grandi. Nou té vé in fami, ansanm réaliz in rèv k'in zour pétèt sera réèl. Si zordi nou ti plèr, sé pa akoz de moin ni akoz de ou. Ou, in zistoir mal komansé, in rèv pa tèrminé, tout nout souvnir va rès gravé. Le pasé, i fo oublié. Alé aou alé, fé ton vi. Le pasé, i fo oublié. Ou va rès toultan dan mon pansé. Le pasé, i fo oublié. Alé aou alé, fé ton vi. Le pasé, i fo oublié. Ou va rès toultan dan mon pansé. Ében, nou revoilà. Na lanbians isi, ah oui. Morgan, in, kan mèm, la di, in. Na lanbians sur le plateau isi, in. Si, si, si. Ouais, ouais, in. I san bon osi. I san bon osi, in. Parèy, agard dofé konm i sort laba, in. Anfin, la fimé konm i sort laba. Bon. É Morgan, nou ariv a la fin de sèt émision la, in. Nou lavé di talèr ke out bann projé a venir la, in, sé de fèr ankor dot morso, in, mé pou ou mèm la, èske ou pouré alé vréman dan le, parske fo dir ke out mizik de prédiléksion, sé le séga. Séga, in, ouais. Sé le séga, in. I shanj pa. Kwak, ou la fé pa mal osi de repriz osi, pa mal de tan, ou la fé dé repriz, in. Non, pa mal de tan, néna ke le medley Marcel é le Sky To Be ke ma fé dé repriz. Apré Sky To Be, sé mon papa té shant, non, Viens embrasse amoin. Ouais. Mon papa té shant sa toultan, mi di, bon, bin, ou la shant le morso. Voilà. Voilà, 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 in. Ou la zamé été osi orkès de bal, sétadir shantèr de bal, sétadir, non, non, ou la zamé été sa. Non. Ou sou bann morso, in, sou bann morso, in. Séga, séga, séga. É konm mi dizé dan in instan la, ke ou na dé shoi, in, dé shemin. Soi ou sava dan le séga lanbians, in ti pé, suiv in ti pé konm fé Misty, par égzanp, in, ki lé in ti pé out mentor osi, on va dir. É mon bra, mon... Out bra droi. Ouais, mon bra droi. Oubien sinon, de lot koté, in ti pé le séga santimantal, konm nou la antandi talèr, in ti pé an plis an akoustik, ou fé plèr demoun, tousala. Ou sré dan in avnir trè prosh, dan kèl shemin ? Dan le piké oubien dan le plis kalm, trankil, pozé ? Mi gingn pa dir, parske mi koné pa si sera dan le piké ou sera dan le santimantal, mé mi pans ke se sera dan sak demoun i èm, dan sak La Rényon i èm, é dan... Ah, moin, mi koné kosa demoun i èm, i èm koméraz. Oui. Voilà. Mé non, pétèt, néna demoun i èm koméraz, mé o fon dé zot, i èm in ti pé santiman, i èm in ti pé... Ah, donk in ti mélanz ant lé dé, alor. Ouais. In ti mélanz ant lé dé. Ouais. Dakor. Mé in spéktak ke la bientô la, le 18 mé, nora in pé de tout sa, nora in pé le koméra, nora in pé lanbians, nora in pé le santiman. Sera au Théâtre Saint-Gilles. Dakor, alor, OK. Bin, lé bon. An tou ka, mèrsi bien. Hein, nou artrouv in proshèn foi, alor. Ou koné shomin mintnan ? Ouais, ouais, ou koné shomin mintnan. Shomin Labou. Shomin Labou, ouais, ariv isi, la, dan in landroi isi, extraordinaire, lé vèr, ou na la kuizine de lot koté, néna dé jan de lot koté, la, antrin d'ékouté. Non, na pa mal de shoz, la. Hein, isi, hein, na mous tann di aou in afèr, la. Mous tann di amoin ? Ouais. Le 18 mé, Théâtre Saint-Gilles. Eskiz amoin, Jean-Claude. Nora Misty, nora Ségaël, nora Benjam. Nora ki ankor ? Non, mé aou osi, ou koné la pub la, ou la mèt sa dési ? Mi koné, la pub lé shé nou, la pub lé shé nou. Vien in ti kou, Mous, Mous lé a koté. Alé, Mous, vien. Vien, lé rar voir Mous, hein, shé nou, hein, Mous. Vien, voilà. Hein, alor, kisa nora konmsa se soir, se 18 mé la ? Ben, il y aura 18 artistes. Ouais. Et il y aura Morgan, Bios Eric, Misty, Ségaël, Dimitri Pitou, Manu Cadet, Gaël, Fredo, Gilou. Ouh là là, 18 artistes. Oui, oui, il y aura 18 artistes, ouais. Oh là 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 là, nora de koi. Voilà. Nora lanbians. Voilà, une bonne ambiance, ouais, le 18 mai au Théâtre Saint-Gilles, le 18 mai. D'accord. La fiesta sort devant. Sort devant. Voilà. Hein, sort devant. OK, hein. Et merci, merci encore, Jean-Claude, pour tout ce que tu fais pour... Franchement, oui, lé vré. Ouais, ouais. Mèrsi, in gro big up pour tout ce que tu fais pour nous, ce que tu fais pour la musique en général de La Réunion, ce que tu fais pour les artistes. Merci beaucoup. D'accord, merci bien. Hein, big up Kanal Austral, big up tout. Mouss qui était là, Moustapha Badi, qui était avec nous, hein. Moustapha Badi, KDM Family. Voilà, voilà. Et puis après Morgane qui était avec nous aussi ce soir. Nous retrouvons Morgane. Nous retrouvons Jean-Claude. Nous retrouvons dans une prochaine émission. Lé bon ? OK ? Nou va retrouver. Ou koné shomin mintnan, ou vien dan la proshèn émisyon. Lé bon la. I paré ke bientô ou fé la kuizine osi ou la. Mi va prépar in pla pou zot. Lé bon, lé bon, hein. Di pa banna, mi koné na vinèg dedan. Ah ouais. Di pa sa parske pankor demann papa koman. Mé, ouais, demann out papa. Lé bon, lé bon. OK, alors, ben nous nous retrouvons la prochaine fois dans une nouvelle émission Koz pou nou, bien entendu, sur Kanal Austral. Allez, à la semaine prochaine.